Good evening, dear brothers and sisters. Please stand and we will start the novena to Saint Jude. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many. But the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Make your request. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints.
Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind. In the most desperate cases, come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for And us. for all who invoke your aid. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaomo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan asin nautob an sa imong kabutan. Naatamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatean mi na, an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadako lasi nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugak kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namomotan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasorog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Matindog po kita para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Be Lord. it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. For forth we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may he by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection,
Through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As it Spirit. was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please be seated. Iayon taman po sa misang ini ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat dulot ni Clarice Lianza, Ninette Marino and family, Annabel Giriba and Vincent Bonacqua, Malate family, for the birthday or gift of life, dulot kan Margallo family. Special intention, dulot kan Grajeda family, for continuous healing of May Joanne Jesmundo and Milagros Jesmundo by Jesmundo family. For continuous healing of Vicente Magdaraog. For safe travel of John Angelo by Logroño's family. For healing and fast recovery of May Ann and her family, dolot by the Luna and Arisoba family. For physician licensure exam of 2025, dolot by Maria Carla B. Adornado. For safe travel, offered by Leticia Tolarba. For job opportunity by a devotee, Bea. For the eternal repose of the following souls, Karina by Discaya family, All Souls by Jesmundo family, Rosario by Grace de los Santos, Rafael Sr. by Manuel family, Simeon by Sheldon Bonacqua, Jose by Marquez and Archaga family, Bernardina Dolotcan de Marquez family, sa kalag ni Donato Dolores as in Alex. Sa giraray, Diyos maray nabanggi sa Indogabos, mga tugang, ngunyan, Webes, ika-27 simana, kan ordinaryong panahon. Matindog po ang gabos para sa pagpuan. Ayon man yata sa mga intensyon, ang success kan sa tuyang dinner with concert sa aga, asin ang padagos na pagsubaybay, kan tabay sa tuya, kan gurang nan mantang kita nagaagi sa kadakol na krisis sa tuyang gobyerno. Sa ngarang ka nama, sinaki, sinkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sing katuninungan ni Jesucristo kagurang nantaan, pagkamot kan Dios, ipakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indogabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa itong mga kasalan, tangani magkanigo kitang masilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamahan, asin sa indo mga tugang. Tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin, sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangaji ako kay Santa Maria, danay na Birhen. Sa gabos na Angeles, asin Santos. Asin sa indo mga tugang, na ako ipamigbi sa kagurangan ng Diyos. Maherak man lagod sa to ang Diyos na makakaman, asin pagkapatawadan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Mamibig kita, Diyos, na huli sa mga palada na apostoles, nagtugot na kami magpamibig. Kami nagmimidbid kan sa imong ngaran, huli kan mga pamibig ni San Judas Tadeo, kaugaying warasan, naan simbahan danay na magtalubo, tabilang nin mga nagtutubod sa imo. Siya na kaiba mong nabubuhay, sinagahade kasarokan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niyato an enot na babasahon. Ginono sa libro ni Propeta Malakias. Nagtataram kamo nin magabat na mga tataramon tumang sako o laynin kagurangnan. Dangan minahapot kamo, ano ang samong itinaram tumang sa imo? Nagsarabi kamo, sayang ang paglingkod sa Diyos. Ano ang pakin nabangon ta kung magkuyog kita kan sa iyang mga tugon. Asin maglakaw kitang mamundo sa atubang kan kagurangnan. Nin mga hukbo, puon ngunyan, sabihon ming paladan an mga mapaabaw-abaw, huli, taan mga nagigibo ning karatan, iyo ang napapakarhay, asin kan tinutokso ninda ang Diyos, daima ni nangyayari sa inda. Dangan ang mga may pagkatakot sa Diyos, nag-urulay-ulay. Dinangog sinda ning kagurangnan, asin pinaghimate. Asin isinurat sa libro, nagirumdumon sa atubang niya ang mapadapit sa mga natatakot sa kagurangnan. Asin nagsasarig sa saiyang ngaran. Dangan nagsabi ang kagurangnan nin mga hukbo, sinda magiging sakuya. Sakuya ng God, sa aldaw na ako maghiro. Papatawadon ko sinda, siring sa tawo, na pinapatawad ang aki na naglilingkod sa iya. Dangan, mahihiling giraray ang kalainan, kan banal, asing kan maraot, kan naglilingkod sa Diyos, asin dai naglilingkod sa iya. Huli, ta nagdadangadang ang aldaw, mainit siring sa sarong orno, na ang gabos na mapaabaw-abaw, asin gabos na nagigibonin maraot, magiging ohot. Sa aldaw na iyan na madatong, tututungon sinda. Sabi ning kagurangnan, asin daing matatada sa inda, minsan gamot, minsan sanga. Alagad kamo na may pagkatakot sa sakuyang ngaran, masirang sa aldaw nin katanosan, asim bubulungon kamo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan
ang mga nagsasarig sa kagurangnan. Paladan ang mga nagsasarig sa kagurangnan. Paladan ang tawo na dai nagsusunod sa hatod nin tampalasan, dai naglalakaw sa dala nin parakasala, dai nakikisumaro sa mga paralanghad, kundi ikinakaugma ang tugon nin Diyos, tugon na sa iyang pinaguhurop-hurop aldaw banggi. Paladan ang mga nagsasarig sa kagurangnan. Siya, siring sa kahoy na itinanom sa tampi ni nagbubulos na tubig. Minatao ni bunga sa kapanahonan. Asin ang dahon, dai naluluyos, mauswag ang sa iyang pagkabuhay. Paladan ang mga nagsasarig sa kagurangnan. Bakong siring kaini ang tawong tampalasan, ini nakakabaing sa ata na pinapalid kan duros. Binabantayan ning kagurangnan ang dala nin mga matanos, alagad ang dala nin tampalasan sa iyang rinaraot. Paladan ang mga nagsasarig sa kagurangnan. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, halimbawa, saro sa Indo, iguanin katuod na nag-abot matangang banggi. Asin magsabi, katuod, pautang ako nin tulong tinapay. May katuod akong nag-abot, asin day akong ipapakakan. Asin hali sa laog masimbag. Day mo ako pagribukan. An puwerta na trangkahana. Day an mga aki asin ako nasa igdaan na, day ako makakabangon sa pagtawkayan sa imo. Sinasabi ko sa Indo, sa kapipirit, mabangon na sana, dangan itatawan hinahagad. Bakung hulita katuod niya, kundi tanganing dain na siya pagribukon. Kaya sinasabihan ko kamo, maghagad asin kamo tatawan, maghanap asin sa indong makukuha, magtuktok asin kamo bubuksan. Ulita ang naghahagad, minaako, ang naghahanap, nakakakuha, asinan minatuktok, binubuksan. Sisay sa indon ama, na kunanaki maghagad din sira, anitatao uyang, kun kamo na mga maraot, nagtataong mga maray na bagay sa indong mga aki, urugnan sa indong ama sa langit, matao kan Espiritu Santo, sa mga naghahagad kaiyan. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good evening. May magayon po na katugdoan ang kagurangnan sa Ebanghelyo ni San Lucas ni manunungod sa pagpangadyi. Pero nga nakaaging aldaw, so, tayo manunod man sa pagpangadyi, kung sain so mga disipulos naghagad na sinda tukdoan kung paano magpangadyi o kaya kung paano magdakula o mag-usuagan sa indang pagtubod. Asin, sinabi ni Jesus na magkaigwasinda nin pagtubod arog sa pisog nin mostasa, na minadakula maski pinakasadit na pisog, asin pwede daang sabihin sa bulod, maggabot ka, asin magbalyo o duman sa dagat. So, garo
piga tatawan ni na magayon na resulta ang tawong nagtitiwala sa Dios asi nagpapangadji tanganing maghagad kan sa iyang kaipuhan. Ngunyan iba naman konteksto ang katugdaan kan pagpangadji pinapailing ang importansya kan perseverance. So ito pong dahil sa napangadji na sarong beses kundi danay ninulita pikapailing na ang pagpangadji garo importanteng maray sa buhay nin sarong Kristiyano na pikukumpara nga ni sa tubig na kaipuan kan sira. Kung mahali siya sa tubig, magagadan siya. Siring man ang sarong Kristiyano kung dahi nagpapangadji, dahi narurumduman ng Diyos, magagadan siya. Taan, tawong dahi nagpapangadji, nag-aasa sa nasayang sa diri, kakayguman kan mga hinagad niya, based on effort, alagad dahi ining kaulugan, o kaya dahi inin danay na mga magagayon na resulta. Ano ang background kay ining istorya ni Jesus? Itong sarong lalaki may nag-abot na kaibigan, alagad banggina, matanga na, nakahirigida na sa mga aki. Asin, dahil na makakabangon, no? Paano po? So, istaran, no? So, sarong typical na Jewish house, niyaon baga nakairigida sa sarong kwarto o ito karong sala, all purpose. Niyaon gabos siya nakataraytay, no? Kung maluwas ka, gabos siya na aragayan mo. So that is the difficulty na dahil makakabangon. No? Kaya nagkukuraw siguro ito, no? from the inside. Alagad, sabi ng kagurangnan, bako na sa nata magkatuod o magkaibigan, kundi ninulit na ito pupunduhan pagkagad. So, tanganing ngayon dahil na maisturbo, tawa na sana. Pero actually, ang pigagad, tinapay, no? Bako man nga na kung ano pa man. Kaya, siguro sa pagagad tabag, kadakol kitang inahagad. Alagad, so, for reasons for prayer, no? Na may acronym na nga ni Kaan, lingawang ko, pero acts daan, no? So, atonement, contrition, thanksgiving, supplication. So, pag-umo sa Diyos, paghagad ng tawad, asin paghagad nin kaipuhan. Supplication or petition. Asin, digdi po nahiling tana, all of our life, gabos na aspeto kang buhay ta, depende sa Diyos. O nakadepende sa Diyos. Kaya nga ni, we should not stop praying. No? Sabi baga ni San Pablo, always pray without ceasing. In season and out of season. Takunday ka na ngayon mapangadji, you will lose your trust in God. Bako sa nang trust in God, kundi nag-aasa ka sa diri mo. And you will end up with the highest capital sin called pride. Sabi ka sa Diyos, dahil takakaipuhan, kaya ko man na sa diri. Pero sabi ta, dahil tangani kaya ang baha, dahil tangani kaya ang bagyo. So, kaligtasan pa kaya makakaya mo, no? So, ang sabi, hindi kang kagurangnan, so spiritual na buhay ng tao. Kung makagadanan sa tuyang katawan, sa mga iba-ibang kausa,
ang pigasabi nga gurangdan, itong mismong salvation of the soul, no? Na at the end of our life, we will go somewhere o kaya ma-decision kita kung mapairaram kita habang buhay sa Diyos o sa satong sadiri o kay Satanas. And the choice is ours. Since the choice na yan, ang danay na pagpabibi, iyo man po ang solusyon. Panganing di kita mawalay sa mahal na Diyos. Kaya po ang perseverance sa pagpangadji, iyo man sa naini ang madara sa to na data na mabalikan, dati tang mga kasalan, ang sa tong mga bisyo, masamang ugali. Tako nagpapangadji ka, alangan man na makasala ka. Or before we commit the sin, hilingon ta kung anong mangyayari pagka-commit mo kang kasalan. Sasabihin ta, maagad man sa nangay akong tawad. So, garo baga, pwede rin magkasala, maagad man sa nang tawad. That is another sin, no? Kung nagsasabi ka na papatawadon ka man sa nagkangagurangnan, kaya pwede ka magkasala, that is the sin of presumption. Pigipresyo mo na agad na papatawadon ka. Nauna ka pa sa Diyos. So, saro na naman po yan ang kasalan. So, anong klase ang prayer life ta? Inisa ng mga Our Father, Hail Mary. Okay man ko tayo yan. Kaya lang, yan baga pigtuom ta. Sometimes data yan pig sasabi from the heart. Basta sana magpangadji, lalo na ining pag Santo Rosario, siniba pang mga formulas. Pero ang gusto garo kang Diyos, so mismong nagahali sa puso ta, sa mismong nararamdaman ta, bilang aki, nagdudumang kita sa iya, bilang ama, tanganing, kung ano nangyayari sa imo, pigsasabi mo sa imong ama, sa mahal na Diyos. Kung nagditiwala kita sa iya na mas bidbid kita kang Diyos sa tuyang ama kaysa sa tong sadiri, then we trust everything to Him. Tinataot ta ang mga pangarap ta sa iya, gusto tang mangyari sa buhay ta. Tango minsan, dahil man karoon na babagay sa pigahagad ta sa iya. That is why dahil man na, dahil ta nakakamtan. But if we insist na gusto ta, saro po na leksyon garo, para my experience, pag dahil po, abo talaga kang mahal ng Diyos. No matter how you ask it, di daw po talaga ibibigay. Parang data na example, ini po bagang mga seminarista. Sometimes, mantang nagpo-formation, may nahihiling kang dikit na kakundian, dikit na kakulangan. Kaya siguro sabihin mo, mag-reading si kakaw na, paingalaw ako na, tanganay ngayang gawan mo ng paraan, ining kakulangan mo, ining something na you lack o kaya maluya ka. Pag marisubot kang seminarista, masunod yan. Pero kung mga ibang course karo. Pero nakulang kung naarama na pagtsaga ninda o sabihin kung talagang inapod ka kang Diyos, mabalik ka. So ano po yan? Di ba ko yan perseverance? Pagdanay sa kabutan kang mahal na Diyos. Pero kung nagapara, pas dito ka sa diri mo, dahil ka nakahalat, yun po yan. Gusto mo agad na makamtan ang pigagad mo. Pero bako man kita, ang Diyos bako man pareho kang tao na kung bako ngayang santong paspasan, so nga santong dasalan, santong paspasan. Hindi po ganoon ang Panginoon. Kasi mayroong magasyang pigaapod na sa sadiri niyang oras, sadiri niyang panahon. If we are able to wait, then God will really give us the best. Aram ta, magigibo ni Diyos ang bilisan pong paraan.
Kaya lang, tinuturoan kitang maghalat, maging patient. Mas kaya alipot ang buhay ta, God is showing us the way na pag-ali tanig di sa kinauban, eternal baga ang buhay ta sa ikadong buhay, eternity. That's why to be impatient is not the rule, no? We really have to wait. Tapig titrain niya kita sa buhay na daing kasagkoran. So if you love, you should love eternally. If you forgive eternally. Hindi naman na, kung ayaw mo na mag-forgive, dahil ka na mag-forgive. Bako yan na style ni Lord. Ang style ni Lord, pirming pang matagalan. That's why He is telling us to pray. Bako sa na may bagyo, na may earthquake, kundi every time, every day of our life, that these things can come. Pero kung nagpapangadya ka pirmi, nagtutubod ka sa iya, dahil ka po matatakot. Sabi nga ni, come hell or high water, you feel safe because you are with God. Pero kung aramta na kakalimot ka, siyempre, magigilty ka. So, ini pong mga reminders in the way we pray, dito man po ini matututuhan agad-agad. Pero sabi nga, magayon na prayer, siguro sabihin mo sa Panginoon bago ka mag-pray, Lord, ano ba ang gusto mong hingin ko sa iyo? Sometimes we do not know what to ask God. Baka nga ang hingin mo makaka-destroy sa iyo, kakahamak sa iyo. That's why we should really think, what is it that we need? Sometimes napakarami nating hinihingi, makasobra na. Data na matindihan ang buhay ta. No? So, hindi lang po sunyaon sa to, all the other people. No? Kasi they also need, hindi sila marunong mag-pray. Kaya tayo ang mag-pray sa kanila. Di ba? So, ngayon na digdi sa Jude ta, araw-araw may nagpapangadi sa mga kalag sa purgatorio. We really should pray for them. Dahil aram, nagpipray man sila para sa to. Di ba? So, kayo na gabos kita ng kapangadji. Tanganing, ano man ang kalamidad, handa kitang suungin because we know God will listen to us. May God, through the intercession of St. Jude, always bless us. Pagpamibig ko mga tugang, tanganin nga sa ko, sa idong atang, maako manlugod, kan Diyos samang makakaman. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagdumdum niya mo kan kamarawayanin sa imong apostol ni San Judas Tadeo, ako an sa mong dolot asin darahon,
mo kami sa maninigong pag-akaw kan mga banal na misteryo. Ininagad mi huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas sa mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa nakakaligtas, danay asin minsan sa nagpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Diyos na makakamahan na daing kasagporan. Pastor na daing kasagporan, daing mo pinabayaan ang mga karnero mo, at angani may mga palada na apostoles, padagos-dagos na binabantayan mo an na tanganing maataman an iyo man sanang mga namamahala na pinapamayo mo sa inda bilang mga pastor, mga bikaryo kan sa imong aki. Kaya kaiba kan mga angheles and arkangheles, kan mga tronos, in dominasyones. Kaiba kan gabos na langit no na hukbo, nag-aawit kami kan himno, kan sa imong kamarawayan, daing tapos nagsasabi, kan sa imong kamarawayan, sana sa kaitasan, sana sa kaitasan, pagdaanan minadigdig, sa harap kan kagurangnan, sana kagurang dani kanagadan banal, borabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibig kami, pagkabanalakan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, paging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurang na sa Jesucristo, kan siya sa rugaring nabuot, pinagpasalaiban sa pasyon, nagkuaning tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, asin itinao sa mga disipulos, nan sabi, magako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siling man pagkapamanggi sa pagkayaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos, nan sabi, magako kamugabos, asin maginom kaini, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagawasin danay natipan, napapaboloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo ng urang na, hindi na pamareta niya mo. Pagtuloy mo liwat ipinapaya, sakot na ikaw. Kaya kami nagrurumdoman sa iyong pagkagadan, sin pagabuhay liwat, ang dudulot sa iyong magagurangnan, kaining tinapay nin buhay,
Asin kalising kaligtasan, nagpapasalamat, na pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nagigimahera kami na nagaarang, na kami nagpapakinabang kang hawak asin dugoon ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdama kagurangnan sa imong simbahan nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, sa mong Obispo, si Joel, asin kang gabos na klero, siringman garamdama sa imong pagkaherak, ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, turog na itong mga pinapamibi sa misang ini, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay Raki kabigabos, namimibig kami, tanganing kaiban, Santa Maria Birhen, na inaakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, San Judas Tadeo, sin mga banal na apostoles, asin ang gabos na santos na kaitupa na kapagayagaya sa imo, magkani kung maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasarogan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, si pinatuod kan Diyos no, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, insiring sa langit. Ang sa mong kakanon sa roaldaw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin nare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglao, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangnan, ika na nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan, itinatao ko sa Indo, hare pagilinga, an sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, papagkanigo asya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninongan asin pagkamot ng kagurangnan, danay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. turog ang Kristo, magpatinawan kita kan tanda ning katuninongan. Peace be with you. Peace to all. Peace. Alleluia.
dugang sa tong kaguran ni Kristo ang nagpapagirumdum dahil na magpangadji maski day panarisibi ang kasimbagan ulitas siya dahil nagahalat. Siyang kodero kan Dios, nagpaparang makasalan ng kinaban, baladan mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo ni kamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pagkatamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ang sakramento
for the prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped to those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. Mention a sick person. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they may have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibig kita. Diyos na sa mga Espiritu na mamibig kami, lugod ang sakramento na sa mong inakongunyan, daron kami sa imong erokan, kung sayan sa imong apostol, San Judas Tadeo nagmamuraway, iniinagad may huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matugaw po kita para sa magkapirang announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kanakaaging Webes, nagabot po sa 26,147 pesos and 75 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras nin misa, nag-abot po sa 5,299 pesos. Ang second collection, nag-abot man po sa 8,690 pesos and 5 centavos. Siring man, sa Oktubre 19, mapo na po ang novenaryo kan sa tuyang mahal na patron, San Judas Tadeo. Sagkod po ini sa Oktubre 27, sa oras na alas 6:20 sa pagkaaga, asin sa hapon, alas 5:30, sa aldaw na Webes, Sabado asin Domingo, ang nobena sa pagkahapon, mapuon sa oras na alas 5:40. Sa maawat po maging novena asin Fiesta Mass sponsors, magdulok na lang po sa parish office. Sa mga maawat po magbakal ng souvenir items, arrogant t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ini sa opisina. Ngunya na bulan nin Oktubre, iyo po ang bulan nin Pag Santo Rosario. Digdi po sa satuyang parokya, ginigibo ang Pag Santo Rosario pagkatapos nin pang-ultimong misa sa pagkahapon. Iniimbitaran po kamo na magsabay asin magpartisipar sa nasabing aktibidad. Maawat mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging simana. Magkapirang anonymous na may kantidad na 5,000 pesos, 2,000 pesos, 1,000 pesos, tulong 500 pesos, Loretta Mancera, 5,000 pesos, Ray Gianan, 3,000 pesos, Emily Oliva, 1,000 pesos, Melinda Alipio, 1,000 pesos, Michelle Solano, 900 pesos, Rafaelita Howe and family, 550 pesos. Binamira family, 400 pesos. Diyos mabalos po. Tinag na po kita sa uring benisyon. Kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu, Kan mga pamibi, intercession na San Judas Tadeo, asin Beren Maria, kamo bendisyonan, ampunon, kan Diyos na makakaman, kay ba na sa mga pamilya, sa ngarang ka na maanaki, sin Espiritu Santo. Amen. Idinuto ng Banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening, Father.